ghirlanda di carotte di carta. Per fà a ghirlanda di carotta di carta, ti ci vole a carta di parechji culori, un acu cù u filu biancu, e trisore, e trisore à denti è una rampinatrice. Taglia strisce in a carta arancina cù e to trisore à denti. Agguancia e strisce arancine à duie à duie. Taglia strisce in a carta verde. Fà trè fibbie. Una, duie è trè. Eccu. Agguanciali à e strisce arancine. Forma cum'è un core allungatu. Fanne parechje altre sempre di listessu modu. Fà passà u filu in a cruna di l'acu, po in e fronde di e carotte. Finisci incù una fibbia à ogni capu, dapoi appende a ghirlanda da una parte è da l'altra. Allora, avà, tocca à tè.